Französisch lernen für AnfängerInnen. Basis 1, Kapitel 1. Hi und willkommen bei Yiki. Schön, dass du da bist. Du hast dich also entschieden, Französisch zu lernen. Stark! Bevor es mit dem ersten Kapitel losgeht, lass uns doch mal kurz zusammen anschauen, wie die Yiki-Sprachduschen aufgebaut sind und wie du am besten mit ihnen lernst. Bei uns funktioniert das Sprachenlernen nämlich ein bisschen anders, als du es wahrscheinlich bisher kennengelernt hast. Aber keine Panik, es ist wirklich ganz einfach. Alle Kapitel funktionieren nämlich nach demselben Prinzip und sind in 3 Teile gegliedert: Hören, Verstehen und Sprechen. Zu Beginn hörst du eine Reihe von Vokabeln und kurze Satzbausteine, zusammen mit ihrer deutschen Übersetzung. Dabei ist es gar nicht so wichtig, dass du dir direkt alles merkst, was du hörst. Lass vor allem den Klang der Sprache auf dich wirken. Im Anschluss folgt ein spannender Dialog, der die gerade gehörten Vokabeln wieder aufgreift. Du wirst überrascht sein, wie viel du schon verstehst. Am Ende jedes Kapitels haben wir ein paar Sätze zum Nachsprechen für dich. Dadurch wird dein Wortschatz aktiviert und du lernst, wie du das soeben Gehörte praktisch anwenden kannst. Alles klar? Dann lass uns mal reinhören. Bonjour, guten Tag. Heute geht es nach Südfrankreich in die lebhafte Hafenstadt Marseille. Du lernst Vokabeln, um dich in der Stadt zurechtzufinden und im Hotel einzuchecken. Übrigens, im Französischen gibt es 2 verschiedene Formen der Entschuldigung. Das häufig und in Alltagssituationen verwendete Pardon und die Phrase Je suis désolé, also es tut mir leid. Diese wird benutzt, um tieferes Bedauern zum Ausdruck zu bringen. Bereit für mehr? Dann nichts wie los. L'arrivée. Die Ankunft. L'arrivée. Regarde. Sieh mal. Regarde. C'est. Das ist. C'est. La basilique. Die Basilika. La basilique. C'est la basilique. Das ist die Basilika. C'est la basilique. Où? Wo? Où? Où ça? Wo denn? Où ça? Là. Dort. Da. Là. Derrière. Hinten. Derrière. Là, derrière. Da hinten. Là, derrière. Sur. Auf. Sur. Sur la colline. Auf dem Hügel. Sur la colline. J'ai hâte de. Ich freue mich darauf. J'ai hâte de. Tout. Alles. Tout. Découvrir. Erkunden. Découvrir. J'ai hâte de tout découvrir. Ich freue mich, alles zu erkunden. J'ai hâte de tout découvrir. Moi aussi. Ich mich auch. Moi aussi. On va. Wir gehen. On va. Par. Entlang. Par. On va par où? Wo gehen wir entlang? On va par où? Il faut. Man muss. Il faut. Descendre. Runtergehen. Descendre. Il faut descendre. Man muss runtergehen. Il faut descendre. L'escalier. Die Treppe. L'escalier. Il faut descendre l'escalier. Man muss die Treppe runtergehen. Il faut descendre l'escalier. Ça fait. Das sind, das macht. Ça fait. Beaucoup de. Viele. Beaucoup de. Les marches. Die Stufen. Les marches. Ça fait beaucoup de marches. Da sind viele Stufen. Ça fait beaucoup de marches. Il y a. Es gibt. Il y a. Un ascenseur. Ein Aufzug.
Un ascenseur. Il y a un ascenseur? Gibt es einen Aufzug? Il y a un ascenseur? Non, Nein. non. Malheureusement, Leider. malheureusement. Non, malheureusement pas. Nein, leider nicht. Non, malheureusement pas. Bon, d'accord. Na gut. Bon, d'accord. On va, Wir gehen. on va. Directement, Direkt. directement. À l'hôtel, Zum Hotel. à l'hôtel. On va à l'hôtel? Gehen wir zum Hotel? On va à l'hôtel? Oui, Ja. oui. S'il te plaît, Bitte. s'il te plaît. J'ai envie de, Ich muss. j'ai envie de. Aller, Gehen. aller. Aux toilettes, Auf die Toilette. aux toilettes. J'ai envie d'aller aux toilettes. Ich muss auf die Toilette. J'ai envie d'aller aux toilettes. Bonjour, Guten Morgen. bonjour. On a réservé. Wir haben reserviert. On a réservé. Une chambre, Ein Zimmer. une chambre. On a réservé une chambre. Wir haben ein Zimmer reserviert. On a réservé une chambre. Quel est, Wie ist quel est votre nom, Ihr Name? votre nom? Quel est votre nom? Wie ist Ihr Name? Quel est votre nom? Je m'appelle, Ich heiße. je m'appelle. Bienvenue, Willkommen. bienvenue. La madame, Die Frau. la madame. Une chambre double, Ein Doppelzimmer. une chambre double. Avec, Mit. avec. La vue sur, Der Blick auf. la vue sur. La mer, Das Meer. la mer. Avec vue sur la mer. Mit Blick auf das Meer. Avec vue sur la mer. C'est ça? Richtig? C'est ça? Exactement, Genau. exactement. Le petit déjeuner, Das Frühstück. le petit déjeuner. Est, Ist. compris, Inbegriffen. compris. Le petit déjeuner est compris? Ist das Frühstück inbegriffen? Le petit déjeuner est compris? Vous souhaitez, Sie möchten. vous souhaitez. Réserver, Buchen. réserver. Vous souhaitez réserver? Möchten Sie dazu buchen? Vous souhaitez réserver? 15, 15. 15. Ça fait 15 €. Das macht 15 Euro. Ça fait 15 €. En plus, Zusätzlich. en plus. Par personne, Pro Person. par personne. En plus, par personne. Zusätzlich pro Person. En plus, par personne. D'accord, Einverstanden.
D'accord. Je peux. Ich kann. Je peux. Payer. Zahlen. Payer. Je peux payer. Kann ich zahlen? Je peux payer. En liquide. Bar. En liquide. Je peux payer en liquide. Kann ich bar zahlen? Je peux payer en liquide. Bien sûr. Natürlich. Bien sûr. Merci beaucoup. Vielen Dank. Merci beaucoup. Vous avez. Sie haben. Vous avez. Vos pièces d'identité. Ihre Ausweise. Vos pièces d'identité. Vous avez vos pièces d'identité? Haben Sie Ihre Ausweise? Vous avez vos pièces d'identité? Voilà. Hier. Voilà. Nos passeports. Unsere Reisepässe. Nos passeports. Alors? So, also. Alors? Vous avez la chambre. Sie haben das Zimmer. Vous avez la chambre. Le numéro. Die Nummer. Le numéro. 7. 7. 7. Numéro 7. Nummer 7. Numéro 7. C'est. Das ist. C'est. L'étage. Der Stock. L'étage. Au deuxième étage. Im zweiten Stock. Au deuxième étage. C'est au deuxième étage. Das ist im zweiten Stock. C'est au deuxième étage. Encore. Noch. Encore. Des questions. Fragen. Des questions. Vous avez encore des questions? Haben Sie noch Fragen? Vous avez encore des questions? Est-ce qu'il y a? Gibt es Est-ce qu'il y a? Le Wi-Fi. das WLAN? Le Wi-Fi. Est-ce qu'il y a le Wi-Fi? Gibt es WLAN? Est-ce qu'il y a le Wi-Fi? Le mot de passe. Das Passwort. Le mot de passe. Se trouve. Befindet sich. Se trouve. Sur la table. Auf dem Tisch. Sur la table. Il se trouve sur la table. Es befindet sich auf dem Tisch. Il se trouve sur la table. Je vous souhaite. Ich wünsche Ihnen. Je vous souhaite. De bonnes vacances. Einen schönen Urlaub. De bonnes vacances. Je vous souhaite de bonnes vacances. Ich wünsche Ihnen einen schönen Urlaub. Je vous souhaite de bonnes vacances. Dialog. Die Ankunft. Julia und ihr Freund Maxi haben schon seit langem eine Reise nach Marseille geplant. Als sie am Bahnhof Gare de Marseille Saint-Charles aus dem Zug steigen, umgibt sie gleich eine lebhafte Atmosphäre. Voller Vorfreude auf ihren Aufenthalt im Hotel im 6. Arrondissement gönnen sie sich zunächst einen Moment, um die ersten Eindrücke von Marseille auf sich wirken zu lassen. Regarde, c'est la basilique Notre-Dame de la Garde. Où ça? Là, derrière, sur la colline. Waouh! J'ai hâte de tout découvrir. Moi aussi. Maxi, on va par où? Il faut descendre l'escalier. Oh là là, ça fait beaucoup de marches. Il y a un ascenseur? Non, malheureusement pas. Bon, d'accord. On va directement à l'hôtel? Oui, s'il te plaît. J'ai envie d'aller aux toilettes.
Nach 20 Minuten erreichen die beiden schließlich ihr Hotel. Bonjour, on a réservé une chambre. Bonjour. Quel est votre nom? Je m'appelle Julia Nenninger. Ah, bienvenue, Madame Nenninger. Une chambre double avec vue sur la mer, c'est ça? Exactement. Le petit déjeuner est compris? Non. Vous souhaitez réserver le petit déjeuner? Oui, s'il vous plaît. Ça fait 15 € en plus par personne. D'accord. Je peux payer en liquide? Oui, bien sûr. Merci beaucoup. Vous avez vos pièces d'identité? Voilà nos passeports. Alors, vous avez la chambre numéro 7. C'est au 2e étage. Vous avez encore des questions? Ah oui. Est-ce qu'il y a le Wi-Fi? Bien sûr. Le mot de passe se trouve sur la table. Je vous souhaite de bonnes vacances. Mit dem Vokabelteil und dem Dialog bist du schon durch. Stark! Gleich geht's weiter mit den Sätzen zum Nachsprechen. Aber vorher habe ich noch einen schnellen Tipp für dich. Falls dir Yiki nämlich jetzt schon gefällt und du Lust auf ein bisschen mehr hast, haben wir ein kleines Geschenk für dich. Mit dem Code YouTube30 bekommst du 30% Rabatt auf deine erste Yiki Premium Buchung. Damit hast du nicht nur Zugriff auf über 50 Kapitel unseres Französischkurses, sondern auf alle Sprachen, die aktuell bei uns verfügbar sind. Klick einfach auf den Link in der Videobeschreibung und leg los. Sätze zum Nachsprechen. J'ai hâte. On va à l'hôtel? On va par où? J'ai envie d'aller aux toilettes. On a réservé. Je m'appelle. Le petit déjeuner est compris? Je peux payer? Est-ce qu'il y a le Wi-Fi? Bonnes vacances? Das war das erste Kapitel unseres Französischkurses für AnfängerInnen. Wir hoffen, du hast schon ein bisschen was mitgenommen. Wenn es dir gefallen hat, abonniere doch gerne unseren Kanal, um keine neuen Sprachduschen zu verpassen. Wenn du gleich weiterlernen willst, findest du den Link zu Kapitel 2 in der Videobeschreibung. Und nicht vergessen, mit dem Rabattcode YouTube30 bekommst du 30% Rabatt auf Yiki Premium. Viel Spaß beim Weiterlernen und bis zur nächsten Sprachdusche.